Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih belum lengkap tuh, masih banyak yang tidur di belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu salam kita aturkan kepada Allah. Satu salam kita aturkan kepada arwah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana bi tilawatil Qur'an wa hassana a'malana bi zikril Qur'an wa bayyada wujuhana bi barakatil Qur'an wa adkhalana al-jannata bi safaatil Qur'an wa najjana minan nari bi karamatil Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam la nabiyya wa la rasula ba'da amma ba'd. Fasma'u ma qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ilahi in qabilta taubati wa ghafarta hubati fa akrimni bil fahmi wal hifzi hatta ahfaza kullama sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Ilahi akrimni bi husni sauti wa nalmati hatta anna man sami'a qiraati yazdadu liqatan fi qalbihi wa in kana qasiyal qalbi. Ilahi akrimni bihanan ya mannan ya dayyan ya burhan ya sultan ya zal jalali wal ikram wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Puji segenap syukur mari kita aturkan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah yang Maha Esa. Esa dalam zat, Esa dalam sifat, Esa dalam asma, Esa dalam afal. Mempunyai 3000 nama. 1000 nama Allah diketahui oleh para nabi, 1000 nama Allah diketahui oleh para malaikat. Yang 1000 lagi dibagi 300 nama Allah dalam kitab Taurat, 300 nama Allah dalam kitab Injil, 1900 tinggal 100. Yang 100 itu adalah Al-Quran berjumlah 99. Apa alasannya? Kata Nabi Muhammad, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhalal jannah. Allah mempunyai nama dalam kitab Al-Quran berjumlah 99. Siapa orang yang hafal nama Allah yang ada dalam Al-Quran yang berjumlah 99, maka dia wajib masuk ke dalam surga. 299 tinggal satu lagi nama Allah tidak diberitahukan kepada makhluk yang ada, hanya saja Allah yang mengetahui. Secara global nama Allah itu ada 3000. Keterangannya dalam kitab Khazinatul Asrar, kitab standar, kitab gundul, tidak pakai barisnya cuma ada dalam kepala, pakai nahu, pakai sharaf, pakai badiah, pakai bayan, pakai mantik, pakai ma'ani. You understand? Bernilai ibadah di sisi Allah, amin ya rabbal alamin. Kemudian selawat bersampul salam juga kita bermohon kepada Allah, semoga beliau sampaikan kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai saat ini beliau masih hidup. Apa alasannya? Inna lillahi sayyahina ma bainas samai wal ard. Allah mempunyai para malaikat yang kerjanya terbang antara langit dengan bumi. Mengapa malaikat tersebut? Yantaziruna man qala Allahumma shalli ala Muhammad. Malaikat sekitar kita ini dia menunggu selawat yang kita baca, fayuballighunahu, kemudian dia sampaikan kepada Nabi yang bermakam yaitu di dalam Masjid Nabawi, posisi sebelah kiri. Kalau beliau Nabi Muhammad selesai sholat ini kiblat, Assalamualaikum warahmatullahi. Iza salaman nabiyyu, Nabi Muhammad apabila beliau beri salam, istaqbalan nas, menghadap kepada jemaah. Berikut Nabi Muhammad. Kalau kita fikir mali iana muni, kita buka kitab Pak. Yang lebih afdalnya kita marah kepada, kalau selaku imam marah ke kanan. Di Masjid Madinah yaitu bukan Nabi di sana. Tidak boleh kita membelakangi Nabi Muhammad.
Sampai jam berapa kita mengaji Pak? Jam 1. Pagi ini kita subuh Pak. Pagi ini subuh Pak. Kita kepada Nabi Muhammad yang berbanyak salat. Bika salati imbang dikumbangna. Jangan kamu manggil Rasul itu kata Allah dalam Al-Quran sebagaimana kamu manggil satu sama lain. Ayah saja sebut yung. Disebut nama yung, minta binti yung apa nak dapat apa. Tapi panggillah ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Maka lewat pada perkumpulan Nabi Muhammad. Ini kumpulan beliau. Ini raudah antara mimbar beliau dan kumpulan beliau. Di situ adalah satu taman dari sekian taman surga. Kemudian kita lewat. Berapa kelasnya hati kita di sini Pak. Saya tajuk nak menangis, tapi lewat pada kumpulan Nabi Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Safwatullah. Maka ini tanpa diundang. Kita ini termasuk orang-orang yang baik, yang beruntung kata Nabi Muhammad. Tuba liman yarani wa amana bi, beruntung orang yang hidup zamanku bisa melihatku. Summa tuba liman lam yarani wa amana bi. Beruntung bagi orang yang tidak hidup di zamanku tapi masih sempat beriman denganku. Dialah jamaah Surau Semawang yang hadir pada malam hari ini. Termasuk ambo dari Batu Sangka aja. Amin. Baik, kata-kata penghormatan kita tumpang ke sajo kepada pendahulu daripada kita tadi kerana maaf waktu malam. Biasanya kalau tabu kalau di ujung pelamba Pak, orang sampai pulang. Jadi mohon maaf kepada Bapak Bupati, kesadonya mohon maaf, guru-guru awak. Kenapa? Lanjut. Supaya terarah pembicaraan kita Pak. Kita ulang. Kita buka surah Al-Baqarah ayat 43, posisi sebelah kanan agak di tengah ke bawah. Satu ayat 3 perintah Allah. Ikut aja tak boleh pulang bagus tu. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mushalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Satu ayat 3 perintah Allah. Posisi sebelah kanan ayat 43 surat yang kedua Al-Baqarah. Bisa tidak? Apa tiba? Wa aqimus shalah, dirikan salat. Salat bagi orang yang tidak salat, adu badal labaun tanah, umur 7 balik tabalik. Apa kata Nabi Muhammad? La dina liman la salatala, innama maudi'us salati minad dini kama maudi'ur ra'si minal jasad. Tidak solat itu beragama Islam kalau dia tidak solat. Kenapa? Solat dalam agama Islam sama halnya kepala terletak di atas badan. Beko pulang ke rumah jam 1 Pak. Tak urang tu. Tapi malam ini ada makhluk pendek. Ini membaca mik pakai kepala tu urang tu Pak. Jadi kecil ada urang tu. Itu bedanya. Ayo pulang sekali. La sabali orang memanggil Pak. Kalau Pak Camat memanggil capek siang terlambat tak dapat amplop. Kalau Pak Bupati memanggil capek itu datang. Tapi Allah memanggil. La sabali memanggil. Ayalah salah. Makanya panggilan Allah itu ada 3. Satu lewat si muazzin namanya azan. Ayalah salah. Nanti boyo datang je Pak. Masjid musola dekat rumah dekat masjid. Nasabani orang azab dipanggilnya semayang tidak datang. Sallu ayyuhan nas fi buyutikum fa inna afdalas salati salatul mar'i fi baitihi ila al-maktubah. Sembayanglah kamu wahai manusia di rumahmu. Sesungguhnya sembahyang wajib itu dianjurkan di masjid, di musola, di masjid, di musola. Ini rumah Allah. Buka surat Al-Quranul Karim. Surah Abu Bapak cik taruh dah 70 kilo tu Pak. Pada biaya keluasan itu. Silakan Pak Ibu. Bapak-bapak Ibu silakan buka lagi kita hadis boleh Pak. Mani takasakal batilakal basayin awsalin aw masyatin in taqasakulla yawmin min amalihi kilat. Siapa orang memelihara anjing bukan untuk yang 3. Satu bunyi rumah, satu bunyi ternak, satu untuk berburu. Kalau sekadar hobi, maka berkurang amalannya sekadar bukit Uhud satu hari. Baik Pak, itu muka banyak dosa itu Pak. Kalau para ustaz yang lain menyampaikan dosa bego banyak. Aku minta maaf kepada suami. Dosa
punya sebalan ibu. Yang paling banyak dosanya adalah dosa bapak-bapak. Itu juga. Gimana Ustaz? Kita buka kalau kita buka hadis. Nomor hadis di 344. Posisi sebelah kiri, 6 baris dari bawah. Itu buka Pak. Halaman 49 buka betul untuk hadis dalam rumah awak. Inna minal zunubi zunuban la yukaffiruha as-salatu wala as-siyamu wala al-hajju wala al-umrah walakin yukaffiruha al-humumu fi talabil maisah. Sebagian daripada dosa besar suami. Lain tak aku bocor ke ibu. Sanang nanti. Sanang nanti. Mereka sapul boleh ibu. Saya drama handphone pendeknya rekinya. Tuh Pak. Sebagai pada haji, bayar haji je suami awak 1 tahun. Walau umrah je suami awak 1 bulan. Ada nombor umrah 1 bulan. Bagi tangan. Sekali 2 bulan. Sekali 3 bulan. InsyaAllah tanggal 9 besok kita belanja balik Pak. Lanjut. Banyak lagi Ustaz lain. Lanjut. Tarik Pak. Sampai di mana dia Pak? Nah, kemudian wala siyam, puasa suami Senin Kamis. Puasa Senin Kamis, tapi dosa besarnya tidak pernah tertutup. Wala sholat, sembahyang suami awak 5 kali sehari semalam. Tidak tertutup dosa kadang suami itu Pak. Apa yang bisa menutup dosa besar suami? Tidak tahu bocor kamu. Pengen tahu? Tolong tetap dapat hidup masing-masing. Saya kembali setelah yang satu ini. Kalau dompet aku beda Pak, kalau dompet aku sebelum ceramah ada dia orang. Beda Pak. Jadi kerja tu betul, ambil kaki pendek ceramah sekolah tapi amplop tak sakit. Tidak apa Pak. Tak itu dia. Kalau ada ustaz ceramah minta dibayar dosa apa? Ada orang ceramah minta dibayar dosa. Ada kiai ceramah minta dibayar dosa. Tapi menurut saya lebih dosa lagi kalau mudah ustaz tidak dibayar. Aja depan tu. Apa yang bisa menutup dosa besar suami? Walakin yukaffiruha al-humumu fi talabil maisha. Yang bisa menutup dosa besar suami kata Nabi Muhammad adalah suami yang memikirkan yang dimasak di dalam rumahnya di dapur. Lain pakai lauk, lain pakai beras, lain pakai cabai, lain pakai lado, lain pakai cumi segala macam. Kalau dah cukup pada itu dosa suami kita habis. Tapi kalau suami awak payah saja ke tempat awak, maka dosa besar dapat oleh suami. Kalau ibu punya banyak melawan, ibu ke suami, "Ma ra'aitu minka khairan illa batallahu amalaha." Tak pernah gua menjadi udah elok kamu dah. Melainkan seluruh amalan istri seperti itu tu dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cubalah. Beda. Di banyak dosa gadang kau apa ini? Kau perlu bocor ke Pak? Ibu-ibu tu tak tugasnya ngapel rumah tak tugasnya Pak. Mengasuh anak tak kewajibannya. Ibu-ibu tu kewajibannya cuma 2. 1 menyembah Allah, 1 taat kepada sang suami. Kalau disuruh oleh suami masak, ibu-ibu harus masak. Disuruh nyuci, ibu harus nyuci. Faham betul? Semuanya. Aku pertama sekali lewat azan. Makanya kalau azan Jumat seperti di Makkah dan Madinah, azan pertama tu masuk ke tu tak apa. Maka di Makkah aku perhatikan tu. Dan video balik kali lah boleh kali kita pernah Pak, insya-Allah kita perhatikan di Makkah. Azan Jumatnya yang pertama tu alun masuk waktu. Kalau di sini kau jaga ke azan Jumat jam 12, jangan sembahyang sunat Jumaid. Masuk waktu rawatib jangan disebut masuk waktu yang wajib. Faham? Faham. Itu bedanya. Akhirnya azan saja 2 kartu rekor. Kalau jam 2 balik azan cuma saja kami Pak. Jam 2 balik azan. Tak Bapak kau saja Allah. Aku tanya. Pak sembahyang apa Pak? Sembahyang sudah Jumat. Saya rawatib. Lu masuk kartu Pak aja Pak. Bukan azan. Itu bedanya Pak itu. Lanjut. Rekor kita bahas. Sebenarnya banyak yang disampaikan. Kau pertama sekali. Perintah Allah yang pertama adalah aqimus shalah. Perintah Allah yang kedua, wa atuz zakat, bayarkan zakat.
sampai harta selesai wajib kita berzakat. Kalau tidak keluarkan zakatnya bagaimana? Ini memakan harta orang lain. Siapa yang berhak? Surah At-Taubah ayat 60 posisi sebelah kiri agak tengah ke bawah. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilin 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fil riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa min sabil. Namanya asnaf yang 8. Tapi ke-8-8-nya orang tu harus sembahyang, Pak. Gimana keterangan? Kita buka dalam kitab Tazkiratul Qutubi. La tahillu zakatu li tariki shalah. Tidak halal zakat diberikan kepada orang yang tidak solat. Nak sampai di situ apa? Ada sambungan hadis. Wala tujalisuhum. Jangan kamu sekedudukan dengan orang tidak solat. Kalau ada suami ibu yang tak sembahyang, dulu sampai di sekolah tu. Putri capek ganti sama ustaz. Dulu. Sikul. Orang Pak Dawak. Sejauh dulu baju tu. Pak Dawak dan tunjuk gadang. Dicupui kita mana gaji Pak. Lanjut. Coba. Apa berdua? Kalau zakat tak diberikan Pak, apa macam Nabi Muhammad sulit kita meninggal? Di mana Ustaz? Kita buka dalam kitab Jami'us Shaghir. Apa kata Nabi? Man kana lahu malun yuballi wajah baitihi aw tajibu alaihi zakatun falam yaf'al zalik illa sa'alal harja'ata inda mautihi. Siapa orang punya harta, dengan hartanya sampai biaya haji, sampai biaya umrah, wajib zakat. Itu punya babu. Orang-orang bawa mati pilih itu dulu. Kau boleh tutup. Kau ibu boleh tulis suku ambola lah mati pilih itu. Ini berlomba-lomba gitu pergi umrah, nak go piti, pergi haji nak go piti, kecil nak go piti je. Pada 1M ada piti ya. Ikal mukarramah. Wassalatu fi masjid afdalu min mi'ati alfi salatin wasiwah. Sekali sembahyang di Masjid Makkah tu Pak, sama 100,000 kali sembahyang di situ. Sekali di Madinah sama 1,000 kali di situ. Sekali di Masjid Al-Aqsa Palestina sama 500 kali di situ. Awak macam kita loh. Lu sopor nama kalau sopor dapat pakai cara tu kaji itu lagi ah. Kalau kau panggil kau lah bius 1,000 bajes Pak, kau menyambung gitu. Cuma tak bersopor dah awak macam itu. Kan cak aku Nabi Muhammadnya. Pada 182 Pak. Malaysia berangkat. Ini sulit meninggal kata Nabi Muhammad. Tu penyebab sulit meninggal. Kemudian asal banyak orang sulit meninggal. Kita buka dalam kitab bersama, kita Jami'us Shaghir. Harikul jamaah, orang yang Malaysia sudah berjamaah, aku sulit meninggal besok. Awas salur wak Pak. Di buah patung ayam jantan, tadi Islamami sudah didapat. Nah tu, ayam jantan tu cik yang baca Pak, alam pertama lagi guru. Jangan tu Pak, jangan sampai. Baru capek lagu lewat kasih tahu anak buah ayam laguku ayam jantan tu ha. Aku tu tak ayam jantan tu menjaga nawang untuk sembahyang tahajud. Baru kau capek jago ayam jantan tu Pak. Ini habis Isya lalu. Awas habis Isya dah lapau. Ayam jantan tu tak tahu lapau ke Pak? Nak tu jangan nyuruh ibu ada tak? Apalah ada ayam tu. Tak ada Pak. Habis Isya lalu. Habis kau sampai lagu. Kecilnya. Oh Pak yang betina kata contoh bu. Batalu si kue bos sekandang. Dia mengecek kau orang. Kotak. Ya tak? Ya. Kesehatan. Oh orang terletak. Atas telur. Kotak kesehatan. Orang terletak di atas telur kecil yang nombor telur tadi. Ibu je. Aku lupa sabu ibu je Pak. Ini enggak ada pengalaman juga masuk. Pilih. Lanjutkan Pak. Aku nomor 2. Itu perintah Allah masih surah Al-Baqarah ayat 3 versi sebelah kanan. Kemudian perintah terakhir nomor 3. Apa perintahnya? Yaitu adalah warka'u ma'ar raki'in. Tafsir Jalaluddin Mali. Kita kenal dengan sejarah. Namanya Abdullah bin Ummi Maktum. Orang butuh tukang azan Nabi Muhammad Pak di Madinah. Tempat azan ke tinggi tu. Mereka macam Nabi Muhammad sudah azan kan? Mencari, ya bagus. Kalau senyum Nabi Muhammad mencari Abdullah bin Ummi Maktum. Butuh Pak. Mampu sebenarnya subuh tu sebelum masuk ke kartu azan pertama sekali Abdullah bin Ummi Maktum menjaga orang untuk sembahyang tahajud. Azan yang kedua nak bila berapa kartu dah masuk. Kemudian pada satu kali ada Abdullah bin Ummi Maktum, ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Wahai Abdullah bin Ummi Maktum, apabila azan kumandangkan di masjid, engkau di rumah, apakah telinga engkau mendengar orang yang sedang azan?
Jelas wahai Rasul. Kalau begitu wahai Abdullah bin Umi Maktum, sekalipun engkau buta, lakuo indak boleh engkau sembahyang seorang di rumah. Orang tua, lah buta, nak boleh sembahyang seorang di rumah. Awak kena buah apa? Kancang je baru. Beda apa? Satu riwayat Abdullah bin Umi Maktum dia jauh jarak rumah daripada bersaji. Dirangkang talibah, itu yang di Madinah. Sebelum masuk Mekah tu, setengah jam dah masuk Mekah tu, beliau pegang tali tadi. Baik solat berjamaah. Baik itu orang butuh. Awak nyalang modeko kalapong je nampaknya. Kamu saji ke tak ke sebelum dah. Oh maaf Pak, anak-anak awak. Anak mengajinya semari bantalan anak tadi tu. Anak disuruh ke surau. Orang tua langsung ke lapong sekali. Maghrib indah, isya indah. Kayak dia anak. Cuma di siku nak dopak, insyaAllah sama. Tidak umrah untuk Allah. Kalau sering kita haji dan umrah, apa pesan Nabi? Alimul haji wa umrah fa innahuma yunfadil fakar. Mati 100 tahun lagi. Maka persiapan kita cari DVD Pak. Buka dalam kitab Gakaibul Akbar. Inal qabrayu nadi kula yaumil khamsata marat. Sesungguhnya kuburan kita itu menyeru kita 5 kali sehari semalam Pak. Apa sudah pertama? Anak betul wadah saya dalam rumah kesepian, sepi dalam kubur besok. Faja'al laka munisan biqiratil Quran. Tolonglah baca Al-Quran. Maka menurut Sayyidina Ali, nikmat yang paling besar ada 6. An-ni'amu sittah. Nikmat yang besar itu ada 6. Buka dalam kitab Nasai'ul Ibad. Apa yang 6? Saya tak bawa sampai 4. Dibilang kacang saja. Banyak lain. 1. Islam. 2. Quran. Man arada ayyatakallama ma Allah falyaqra al-Quran. Siapa orang yang pengen berdialog langsung berbicara sama Allah, tolong baca Al-Quran. Dalam solat berapa pahalanya? 100 setiap urut. Man qara'a al-Qur'ana huwa fi salati kana lahu bi kulli hasanah. Siapa orang baca Al-Quran dalam solat, maka pahala baginya setiap urut 100 kebaikan. Di luar solat ada duduk 25 kebaikan setiap urut. Tidak duduk, jangan disentuh. Di balik itu kain. Kita buka Al-Quran, kita baca 10 pahala setiap urut. Pengen hidup bahagia, baca Al-Quran. Pengen rezeki dimudahkan, baca Al-Quran. Oh, sebelum meninggal orang sekarang bacakan Al-Quran. Baca Nabi, baginya sudah mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Orang kini banyaklah ustaz baru masuk, tak boleh baca Yasin. Itu kai 7. Kalau itu kai 7 baca mana tak boleh Pak. Yasin itu 83 ayat. Itu tak boleh. Apa tadi? Tak ada ustaz yang menyampaikan. Itu buku banyak yang syariah yang banyak yang keluar. Sampainya baca Al-Quran. Kiko nak kata pujuk kalau tujuh tak baca Al-Quran. Lah matinya. Abang datang sudah Al-Quran ada kita tengok mic tadi. Apa baca apa? Kurang mati dia sungguh baca Al-Quran. Orang itu dia tak baca Al-Quran. Itu pengalaman. Jangan tak dia tengok besok Pak. Sebelum mati itu bisi kita tengok kanannya. Kalau mati udah Pak, yang setia sama jawab besok Pak adalah sama jodoh awak, iaitu adalah mato. Orang meninggal je Pak, kebenaran je mato, maka dipejamkanlah. Bismillahi wa ala millati Rasulullah SAW menanggung mencungah. Aja dia masuk je godok ke dalam Pak. Gagal godok. Galang je bantak ketek di situ. Apa? Menjadi orang tiga. Mana tiga kita baca. Buka dalam kitab Sirul Asrar. Di situ yang dagang. Yang banyak bagi di situ Pak dalam kitab tu. Kita terangkan. Apa itu amal? Dia tahu. Harakatul jismi awil qalbi. Apa itu amal? Bergeraknya organ tubuh dan hati. Fa in taharraka bima fihil sawabu sumiyatan. Jika bergerak hati dan tubuh kita untuk melaksanakan suatu pekerjaan yang menimbulkan pahala, maka itu namanya amalan taat. Fa in taharraka bima fil iqab summiya maksiat. Jika hati kita, organ tubuh kita bergerak untuk melaksanakan perbuatan yang menimbulkan iqab, itu namanya perbuatan maksiat. Baru dia tahu. 1. Dibagi Pak, amal taat itu bagi 3 dalam kita tu. 1. Namanya amalan syariat. 2. Amalan tarikat. 3. Amalan hakikat. 3 Pak, ada mereka. Kita bahas. Amalan syariat untuk apa? Li'islahil jawarih, untuk perbaiki tubuh. Amalan tarikat untuk apa? Li'islahil qulub, untuk perbaiki hati. Amalan hakikat untuk apa?
liislahil arwah, untuk perbaiki roh nyawa awak. Untuk perbaiki tubuh ada berapa? 3. 1, taubat. 2, takwa. 3, istiqamah. Hati kita ubek loh. Kalau pesan Nabi banyak ubek hati tu Pak. Ada 10 nak kita sampaikan. Cuma dalam kitab itu ada 3. 1, ikhlas. 2, sidik. 3, tumakninah pada siap jiwa. Kemudian roh kita juga ditubek. 3. 1, murakabah, mengintai-intai pemufa'alah. Allah mengintai awak, awak mengintai Tuhan. Murakabah. 2, musyahadah. 3, baru makrifat. Makam tinggi adalah makam hakikat. Tadi dalam kitab. Dalam kitab surah As-Salat itu terangkan Pak. As-sari'atu kasadara wat tariqatu. Sedangkan tarikat itu ausaluha, sama itu rantian kayu. Wal ma'rifatu awraquha, sedangkan ma'rifat adalah daun kayu. Apa yang tinggi? Wal hakikatu asmaruha, sedangkan hakikat itu adalah buahnya kayu. Dalam kayu pun mana benteng Pak? Buah atau batang? Tuh. Di mana kita Ustaz? Buka dalam kitab Sirul Askar. Apa kitab Bapak? Lihat dulu yang Bapak. Lain. Ya Pak, Pak? Lain kalau non. Kita lanjut Pak. Dia perlu. Jadi kita perlu. Syariat, terikat, hakikat, marifat yang kita lakukan. Bagi kita jalan gini. Kalau dahulu orang dibawa nak mundur-mundur pergi mengaji, ni ikutlah. Ayan falajiya, ayan tasabita, wujud amla wujud muhat sampai hiya huwa, hiya ghairuhu, pecahan sifat 20 sampai ke ujung. Tapi sayangnya waktu dulu berlagu dengan pelakaro, pada mula rukun sembahyang itulah 3 balik para karo. Rukun wudu 6 para karo. Apa karo panjangnya mah bisu buat apa ini gitu. Ada para karo panjang. Itu kan tanah lagi Pak. Kalau kau sambung ngecek tujuannya, 3 balik cek, 5 balik habis tu masuk ikan. Adanya kalau panjangnya mah tak ngaji Pak kecil. Sekali saja baca selawat ke Nabi Muhammad Pak, 70.000 kali mereka berselawat untuk awak. Ja'ani Jibril wa qala ya Muhammad, la yusalli alaika ahadun illa shalla alaihi sab'una alfi malakin wa man salat alaihi malaikatu kana min ahli jannah. Telah datang kepadaku malaikat Jibril seraya berkata kepada Nabi, Hei Muhammad, tidak seorang pun umat engkau yang baca selawat kepada engkau sekali, melainkan berselawat kepada dia 70.000 malaikat. Siapa orang selawati oleh 70.000 malaikat, maka dia itu adalah temanku dalam surga. Congkek tangannya nakmu berkawan Nabi Muhammad. 1, 2. Yang nakmu 3. 3 orang Pak. Itu Nabi Muhammad tak nakmu berkawan. Ya Allah Tuhan, lanjut. Lanjut. Ya Allah Tuhan, sebelum berlanjut aku doa, tolong aminkan. Fa iza da'autu fa aminu kata Nabi. Apabila saya berdoa tolong aminkan. Nabi Muhammad doa dikabul. Nampak bulu ketiak beliau. Ketiak Nabi tak sama jawab. Awak tu pantuna. Warga budin ketiak sama bulu baunya berlain-lain. Nabi Muhammad dapat harum. Apa buktinya? Kita buka kalau kita ta'lim muta'alim. Man arada ayasuma rayati falyasumar warda aman. Siapa orang pengen bau itu kata Nabi, maka hendak ciumlah bau bunga mawar. Ambil bunga mawar, bau model itu bau Nabi bu. Baru saja Nabi Muhammad tagak di pintu rumah beliau. 1 kilo jaraknya Pak, masih ke bau dia ulang baik itu bau Nabi. Awak dah mandi pakai lulur, pakai sabun sirih, pakai lipstick, pakai minyak bau mati. Terus minyak apa? Ibu di luar mereka bau ketiak tak bau jo. Berbeza dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad berjalan di hadapannya indah pakai bayang-bayang, pipis. Balabui malaikat, balabui para sahabat yang tadi, maafin pesan apa tadi, indah berbau, indah bekas. Kalau awak berjalan dari pantai nak pakai bayang-bayang tu nak cukup sehari je Pak. Maka buah lain. Kalau rapi jadi dia banyak Pak kalau kaji ke jatuh. Lanjut tinggal amal jawab lain. Tu ni Allah pengedah. Makanya kita dianjurkan baca selawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.